Kapuni takuk tay bukuk cho hanya hai juda kuk mang plik nok ni buskango tubui ma phayoka tabu kha sikla sikli rok kharlai mani nokliya mang plik tabu kha kajak Bwsa mak nei hai ka mak tham hai ka mak ba o bai ka kharlai tonglakya kubui kok to matamo tabuk sung cheri nai tuknani bagi nokbar news phalajak obong kha bobonya kami blog hungke khoyarpur o bai kin krengjak tiprasa kami wo kreng thayono o bai ke tiprasa rok tong halok sitra nukjagi tong mang pilik o bahani kubui kok to matamo tabuk sing phunuk lanya norok nai tongdi hingke kharnani bung tam sagari kharnani bung hingke Reshmi deborma tam to khar ka bo khari thangka Bangalore Bwsa mangni Khibi nyai Bwsai Khibi nyai Alka slabe khari thangka sungbono koinyai bidu ko bini jepur bo social media ko Facebook bo bidu sarugo apur sung bini bidu no kha bin bidu numan pore sungbono koi Instagram te message khaikya basai khatangli ada nung muchumali ada nin Bwsa mangnai nin Bwsai bo tongo ning kisapa muchumanya da nung sungbai nung bidu calling khai kok sana ba kisani man pore bo sungno bidu calling khaikya khaiman pore bo sungno tam phunok bin sak motok si bo sungno phunogo bin tomung ka hamle bo sungno pisu phunogya jela bai kebage phunogo motom sui phunogo slan saka bamjagi phunogo ingge sungbo sinok ni bas dara bele darani bihik basnya sungwa me nugo hongke darani makhangno na harai sung obrnyo tabuk sungnayo bono kerak sasti nayo sung kerak sasti nayo sung bin bagai ekbrak kerak sasti bin Bwsa masa yakmaya nogo thongro klai tongo agi kahamse o Bwsa bo bin darse hayengo bo bin Bwsa na agi kaham puro bo togo tam hake tabudi hake ta khaje srai no sung bono phurungo haipan bo bin Bwsa bo tam ni hemba bo bin Bwsa no maya senangya sung tahu saya maka bo Bwsa butai maya nangya bo nukhni bagai kono wansugo bo bin sak moto wansugo bo sinal ek number sinal rendi bo broi kenarok le bono tak phakyang kenarak nai jatam bo sung bono phage tak tai narak liya sung bono sasti nayo omsungno sung bono sasti nayo nogo tongphur logro le bo hike tongri rok sumui bo nogo tongphur ri short sumnai sob samai ri bara sumnai om haibin tomong bosulani khobar bo asga sawo bo tino aslabe kharka bo khanatai maslabe khana bo khanatai tai maslabe khanai bin sai ganang ka hamslanai thongnu khangke bo aslano yakari tai maslabe kharnai asga borendi sinal bo orani Bwsani Khibi bo nokni jepur polya kutuli thangpuro o tam kharsi mela lasindro kutuli thangpuro bo agor tolawo sinalung se besan se phali tongo aro phalini aro rangmani Bwsani rang ode khogine khari thangka bo Bwsani account rang bini je maski ranglamani boro a maski bo matro 2 mas suko 3 bosor sujangnai a maski ta Bwsai tango sunai Bwsa hameno da nanya nya maski da sunai bihime cinta da khanya Bwsani haime cinta da khanya asge Bwsani bokhorok tension kalajak tabuk beringai asai phayo ba hai tomung sitra tongkhang ka norok ni je beri bodol rok norok tam khorang ti sanai sung bin bagi khorang ti saw sung bono kerak sasti nayo ekbra kerak sasti bo ji bono pham botai selani ma khang testa nukthong bo aske buri rendi bo tabuk tipra hasteo da tong kubun hasteo bo tabo Bangalore khari thangja Bwsa mangni Khibi oi Bwsa mangni Khibi nya Bangalore khari thangja nini bumung kisa an bumung ga sujata deborma nang bini tam kulai ang bini buprang je kelayo kapani takuk te bukuk chong belai khino bini buprang kelayo bukuk Reshmi debormani o bahkino mokolo mukti yor lajak nukhungo chai nangui totra thangya thui muktri thangya ang tongbakya Bwsa mangnai no Khibi kalang thango taise Bwsa khoroksa belai khini yathi yak maya kok bu maya belai wana ma singchan nukhungo jingjal kotorma achai tongo rung nogrok sinia borokni life jibon tamungnai omai kita unuk tingnai tipra saro norok khalai bulai tongkhang ka tamungnai mokol phiok de nung nai tongkhang hangke Reshmi nung nai tongkhang ka mokol phiok de nung kajak na blena Bwsa mak nugna nung tamo ba ke sak tong thok tongba oma hairok mursangya dofa society oba ke tipra sarok ni mukhang khorang belai khino sogo te lachimung phayo nini nukra nini babu joto takuk bukuk nini video no nugui tam hnai nung nai de nai na sik de nai nok ni buskang phunuk na musungya phun nung ma phayo ko chung nokbar news phunuk na ni bagai chung tabu Bwsai be kok salai nai Bwsai tamo bobo hai kok sa reply
Gani bung kisa sagari. An bum ke sukumar debroma. Tamo ke khar ka nihi kisa sai khnar gede pati mung tamo mane wala je khar tamo bujagla je khar tamo wala mung da tong tam bo bahai. Bo thangman ke kuno wala sulai krei ke pungai ke no asing ya khogia thangka pungai ji ko sa jo thangka ke sa jo thangka nogo so ke khana ka Boro. bini bini agi bini nogota Binok boro. suke kaprawo Suke kopro thangka bo. Enggak suka kabar tangun kenaka enggak ang pung kemini enggak bana hain sawo nono takkan mangso maisa nani nono ang korang utuk tubuh tongo ni sawo bana No. enggak bekerap sawo babu ya orang hirok sobek ya sawo enggak sabun pare enggak sarigo di barzara hayo enggak kenaka yang tahun tangu beri bini mare resmi bai tangun kenaka bana Gam gure. enggak tangun kenaka agur tolawo hanyo Tani bagi thang bo. Bi mari bai. bin mare ko bela besat beri bela bin mare teres mita ga ya banya besat bai mana bo mili tong kita Nungle bin mari nunda nuka. nuka bin mare no Ke nang obo hai be chef ni chaima nung ke nang mane tam hoda hanka. Ni lagi. hunka hunpano ko ya mukang hanyo munjak hanyo ki mukang ga go tolo ga hin salar ba hin putu buira punugo ga hanyo ko big bazar ga hanyo ri paimro punugo ga hanyo maki paimro ga hin guruk punugo salar ba putu bui punugo Tar mane no mane logi te awoi bo sachung thang yo ba ke mane putrok bui phunuk tongo. Gam ni yaglo. ga abun ya gulo ga tinin hai tong ya jaga ga tinin hai tong ga tarpore ang saka narang bezok her ni sanya ga khanawnya nogo phakya ang bi nogo thangata ga bi nogo thangka ga sokya pungro sokya ga sawo ni buri sopakya na phaji ni sawo bukarakta ga ang saka na phen ni ang sam thangta pro na phen ni saka mano ga ang thangka sari thang pare awas bano sawo nung bang tay nung khalia nung ban ka khinai an sala tongo ni sata bano Selala chop tong bini. asala ga chido borne ai munu ni kok sabo sala abun teke sap phun watching asala be kok saw sapong kok saw asala bai Chin brok da bo. nyaw sin borong no Biang ni abo. abo ta beng ni semi ya ang bo suk semi ya ta bo jang ni si ya ta Nungle mkhang da nuka. mkhang tu nuka putu tongo asala ni Selala nai thok da. sala to kharamin na sung no Mane nai sei nai thok ta sha. yan sen na thogin bo thangdla Gam yaglo. ga abun ya golo ga khanaka ko 3-4 दिन pore khanaka bono ko zarani bazaram koi song ane ko an koi apun koi song zarani bazara busibar dino malai pho ga salaba yagrom jakpu ga yagrom jak khanamani ga ko sari go hai ga tera na kasang no kata salabai Oslo bai. ga alaka borni Bangalore thangoni khanaka tab obrino Tar mane o teren bain thang ka Bangalore ha. tera mai thangata gabon para sawo bang parang bo sawo jatek laimani buriba mono ko sikoti khaitang po Bangalore sala mono na phanyani khanata Emne phai jana phayo sala. sala mono phanyana pho yuzrani badazara Ke Bangalore sokya. Bangalore sokya bo Bangalore sogoi tamo saho ka nang tamo mane no kunda kok saho ka bo. gang no yang usugrap ti kol khaya ka nga saka dungte ngai sine dang nu sashi yang nu sashi kumar se saka bono Tam nung ni hirong no. dungti nu gang Dungti. gabon Tam no mane lobu yobu dungti nuka bo sagari. gabon ko aing bong borbo dungti nu gang ang wa hamjage bono dungti nu kata Hamja gei. Non ko tam nung bo. alang to do bo hanyo Tamo. 시감을 팔다 보면 하냐 Sikam se. 예 Olkhe tam ka. 알까 뭔 거랑 사가 둥때 땀 너거 봐야 담니 안 너거 슬레양 너거 슬레이 셔 그러니까 안 앞으로 뭐라 거 사가는 부풀어 너거 봤냐 능 버서 카당야다 한 사람이 에 마더리 쇼트니 뭐 푼다니로 뭐 아니 다른 거다 그러니까 알까 아니 페이스북으로 뭐 블록 킬레 가다 그 번호 Mane kok salai mal liata. kok sema lia ga bwasa buri sina bono nogo taw tuibo boano betharbe gangnai tokse gangnai bobo tang nung tai khaya bini thane ang sati na yo ama he buri sinal no angni okor no Je Bangalore ha se o tongnai sini ti prasarong no nung tam kok chanan mo sung nugui tongkhe. bono bagai yang bono man lagai kisa kelabo sito bunani ar bongo
o jaga ni kutul nani ama hai dunam ke tonai o jaga ja nungku jokta bono rom di ama hai ta bon kisa sati di ama hai buri sinala bo tini ya selabai tong ka bo ema sa selabai tong nai buri sinal bono kerang mazara dikhe sanai ta Kerak macera santana hingke norok puila je puila ni mas hasanai norok puila nuklai hamjak lai puro bo ma haike kajak lai khap kisa saikna bo boi ta pila hamjagai kaham kurung no kajak lakya kisan kamung kajago nailai ja kajak naike hamjak lai hamjagai kajago bo bai wrong number ya nale rong namar ya ham nuklai na hamjagai kajak layu kami ya gulo ga mani bini tomung oba haja puro ko bin tomung apu kuto apu pun kita kisa pilik palak celarok bai kok sawo hai sawo mane bos kasin pore gota celar bai kok sata bo ga abu tabol hai kok sawo ga tabang satam hetang ni dungti nungom heng bakem mosang ni bwsa puting hanga ha nungom itang di walai sole ke bo bui khnawo no hai khnawo ni saga bono ta kise ko khana man norok bukung mili woi mane lun rok naw mani law ko bija lun nawo bon sawo ani ko bwsa kora hamya ga bwsa kora na hamya no naina ni hinai rangna ka 80,000 naka tani bagay nya khana rok lun ko ani bwsa hamya labi no naina hinai okay naina ni namani ko 80,000 namani abo sebo rang ko rang abul tabul ke rang wanyo rang utuk banya bini ekon baibla rang ha abul tabul ke rang sebai bo biang biang school go thangnya ya bini bare resmi bai korok biar nang saw kasang nang saw tamane bini ekon no dawo bono chaibi haniblo na hingke bono je nangmani subai tongkha bon je nangman sebai tongkha kuno hisabu suburiya rang hake sebai tongkha tabo hingke norok le tabuk bo ba hige sulainai tabo tabuk tam hanya bono bo tabuk ang customer ang no mas hujina ta hanya bo khai thangka aban bono kerang mazar nayo nung to taisa nogo da phine jabono bono tai nogo dai bo ingla bo dai nogo dai bo bono bothar ba kalang mano doktor kalang mano bo antai nukung tai kaham kun ga anak boton glakta obo hajana khabungni takok tai bukuk chong kajak lakhi hangke jotono mutani smai tangai jotono lukurni dosokni luku dosok bai jotono sini jagai kaisa mari lai buma sirsti jotono kajak layo kajak lai mani bisingono nukung khalai mani bisingono bwsa butui bo onglayo onglai mani bisingono nukungo kesa kiring onglai mani bising tuino tomung hamia walai nai bwsa butui man khangke nukung gisti khalai ki hangke jotono ma walayo salsa salsa kebo chela leri phaimano berma tu bujagya moso tu bujagya ajaga kichiche walai mano haipuna hamlaita hingke amukho juda kok mangplik amukho juda kok mangplik hamlai mani abo hainiya bokhe bwsai ke samung tangai tongo rang puisa ajibui bono ruphayo bini khe tongna tongbaya chana chabaya kana kanbaya tongmung bini naidi bailuk baila kubun chelabai pur bilangkha boro Bangalore hastewo omoda tomung sasi bwsa mangni khibi woi khabni takuk tai bukuk chong norok nokbar news nai tongnai rok bobo haingjaka norok comment tui singhodi sini bukuk oba hayengmani belaikino chalia jeng haipon ma phunuka norok no nai tongnai rok no jotona hambai khulumka।